Мӑн асаттесемпе асаннесем пирӗн валли нимпе виҫейми тупра хӑварнӑ. Хальхи вӑхӑтра вӗсем районсенчи, ялсенчи музейсенче упранаҫҫӗ. Кунти кашни экспонат аваллӑха уҫӑмлатма пулӑшать. Ҫитес кӑларӑмра кӗнчеле пирки каласа парӑпӑр. Унпа мӗн тунӑ? Ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче 18 сехет те 45 минутра курма пултаратӑр.